بسم الله الرحمن الرحيم. Альгьамдулиллагь, гьали гелдик 329-нчу гьадис. وعن أبي ذر. Бу гьадис Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны муъжизатлары гележекни билдирген. قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنكم ستفتحون أرضا يذكر فيها القيراط. Сиз бир ерни ачажакъсыз, топуракъ бир. Шонда кёп эсгериле къират деген. Къират نصف دانق، والدانق سدس درهم. Гьасили, бир акъчаны бир аты бар эсгерилеген. Англашылдымы? Гьали, масала, бизде рубль эсгериле, бир ерде доллар. Шолай къират деп айтылагъан ерни ачарсыз деген. فاستوصوا بأهلها خيرا. Шо ерни алсагъыз, бусурманлагъа билдире, шо ерни агьлулары булан, шо ерде турагъан халкъ булан яхшы болугъуз деген. فإن لهم ذمة ورحما. Шо адамланы бизге бакъгъан якъда, ай, гьакълары бар. ورحما, къардашлыгъы да бар деген. Субгьаналлагь. Кимлердир о ер? Къарагъыз. فإذا افتتحتموها فأحسنوا إلى أهلها деген дагъы да гьадисде. Шо ерлени сиз алсагъыз, ачсагъыз деген маъна, алсагъыз, яхшы болугъуз агьлуларына, فإن لهم ذمة ورحما. Башгъа гьадисде айта, ذمة وصهرا. Гиявлукъ булан къошулгъан зат да бар деген. رواه مسلم, токъташгъан гьадис. Бош хабар тюгюл. قال العلماء, алимлер айта: الرحم التي لهم, къардашлыкъ бар деп айтагъан зат, كون هاجر أم إسماعيل. Исмаил пайхаммарны анасы шондан болгъан дей. Гёремисен? Нечик шончагъа да, гьатта бир адам бир ерден десе, шо ерни агьлуларына да рагьму эте болгъан. Айрыча яхшы бола болгъан. Гьали сен гьажгъа барсанг, бир-бир адамлар бола, сени арив къаршылай. Дагъыстанлымысан? Дюрмен. Ва, бизин аталарыбыз да дагъыстанлы деп. Англаймысан? А сигьр, гиявлукъ гелип деп, къайдан гелип гиявлукъ шо топуракъны есилерине? كون ماريا أم إبراهيم ابن رسول الله. Марият, пайхаммарны агьлусу, муъминлени анасы, Ибрагьим пайхаммарны уланы болгъан чы, шону да анасы. Шо да шондан болгъан. Къират деген ерден. Мысырда къират къолланагъан ер. Получается, Мысыр деген шагьардан болгъан. Ким болгъан? Марият. Дагъы да ким болгъан? Исмаилни анасы Гьажар да болгъан. Гёрдюнгмю, къайда? Мысырдан болгъан. Гертиден де, бусурманлар шо ерлени алгъан ва шо Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны васиятын да юрютген. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.